ekaunti iga ya Kisii. Omoigo oyio nigo oikeranwa nabarai ao ao egati yabo omokonyi bw'omogavana bw'ekaunti ya Kisii omosike Elijah Obebo naboigo omobunge bw'ensemo eyio omosike Zahir Janda egati y'abarai bande abange. Chingaki echio nigo akwandera ekerenga ekeri giokoenekia kiokoenekia ewizara ye chisemi nechikonyara koba gekobeka emeroberio yogokonya chisukuru ande mono esecta ye chisemi kwegendereria ase enchera ere engiya ase asabire abarai baesokia ase obonge kobwatesia ewizara eyio naboigo eserekari y'omweshimiwa Daktari William Ruto gochia goikerania gokinia ebirengo bie chisemi buna gotomanya omorikito Daniel Ontiri. Ejumapili ye chitariki ikomi na isano nemo omobunge bw'ebunge ya Nyaribari Chache omosike Zairi Janda Nigo ariganie omwaziri bwe chisemi iga Kenya omosike Migo Sagamba kare nerombe y'abarayi bande korwa ase orogongo rw'Ogusii na kogenderera gosegeta aborokigwa gokora omokia. Chinsa isano chi'emambia ya rero omosike Migos nigo aikerene ase esukuru y'abamura ya Kisii Oriira gocha kogenderera kobasiera erio koeneke buna bagenderire gokora buya kimasomo. To Kereri Girls. Chinsa chia mogaso omosike Migos nigo ara omoyega bw'ogochengera okoba aroro gw'esukuru ye sekondari y'abaiseke ya Kereri ase emiaka emerongo etano omo. Moiga oikeranwa nabaraai ao ao boigo egati yabo omokonyi bw'omogavana bw'ekaunti ya Kisii omosike Elijah Obebo, omoseneta omochore omosike Esio Kinyuri, abobisa be chisemi aba MCA korwa ase ekaunti ya Kisii egati y'ababwatani bande abange. Gokwana chingaki chi'omosike Migos nigo agokera egetamokero gie chisukuru chia Gusii echi chiakora buya ase amatemwa y'omwaka oeta. Ne chingaki echio ogenderere koboria aborokigwa gokora amasomo ase keri buna naroka akoreng'ania abataka na abanda, na naroka arabakonye kobakeria kende gionsi batagete ase obogima. Ladies and gentlemen, the government will continue supporting Kereri Girls to ensure that it will continue operating with its high academic standards. The expansion of the school infrastructure including the ultra-modern 750 capacity dormitory under construction demonstrates the government's commitment to ensuring that students learn in a conducive environment. Oteba buna chingaki chia siasa tichiraika, na abagusii mbabwenerete gotwara ekerenga gi'okobwatesia oborai bw'orororo buna enchera eyemo y'okoenekia amagenderero. For anybody to try to tell us that we should come out of this government which we fought for and it is foolhardy for leaders to mislead the public instead of interrogating that budget to make sure that the resources allocated in there for this county are actually released to this county to do development. It is time to roll our sleeves and work very hard to deliver services to the people of this country and this county. Ase ensemo ende omosike o Bebo nigo ateba buna egati y'ebinto biria bikoirera aborokigwa gokora bobe kemasomo nobotumeki bw'amariogo y'ogotindea chisukuru. Oboboria kobwatoka ebikore binga buna ebio na kobwatoka chisabu chimbe erio kwegendereria. Do the right thing even when no one is watching. Esukuru iga boigo nigo yabwatokerwa obuya ao ao korwa ase omobunge bw'ensemo eyio omosike Zairi Janda, oyio oteba iga. Na waziri, tukipitisha hii budget, sisi kama wakaaji wa Kisii tunataka maendeleo. Kuna watu wanataka kututoa kwa hii serikali, na sisi hatuwezi kubanduka kutoka kwa hii serikali kwa sababu sisi tunataka maendeleo. Hawa wasichana ninataka kuwapatia ahadi kama mjumbe wenu nitatafuta pesa tuwajengee dining hall hapa katika hii shule yenu. Amang'ana y'amarita amapema ase abana abaiseke na kogenderera gokora omokia negati y'aria boigo akwanerwa nabaria baiga ase omwamo bagokera egetambokero ki'omowaziri Migosa ase ebunge ya Nyaribari Chache ime y'ekaunti ya Kisii. Jinsi nimevaa sare hizi ni kwa sababu napenda mambo ya masomo. Jambo la pili Nimevaa sare hizi kwa sababu elimu ndiyo ambayo inamweka mtoto wa maskini na mtoto wa tajiri kuwa sawa. Tatu, nisingetia bidii kwenye masomo, singalikuwa seneta jinsi nilivyo. Wasichana mnanisikia? Kwa hivyo ningependa kuwasihi kwa kifupi, tia bidii kwenye yale masomo ambayo mnafunzwa na walimu wenu. Mheshimiwa Waziri, you are a great man, mtu mwenye anakumbuka nyumbani. Wanasema ya kwamba na pia haheshimiwi nyumbani, lakini hapa tunakuambia ya kwamba tunakuheshimu. Nkorobotera egetesani kia Getembe, ritere nengorokwo Daniel Ontiri.